مجلس دبوري كنا فادرت بنشاوي تشري بيكر كيفي كنا Við erum bara búin að sjá og fullta af hérna góðum handbolta. Fyrsta lagi fannst mér hérna undanúrslitaleikur Gróttu IPVF mjög skemmtilegur á að horfa. Góður sóknarleikur og mikið hraði í þeim leik og lítum tæknivela. Það var hérna flottur leikur. Valur Hauka var svona meira játt í játn en hérna Valsarni höfða svona og bara reynslu og seglu. En svo held ég hafði svona bara komið í ljós, svona bara styrkur gróttulýsins í dag. Þetta er hálfleikur í okkur, fyrir þið heim og skemmt ykkur. Þetta er lið gróttu, vinnur rosalega sjálfkvæðið fyrir hérna. Já, gróttulýði er gríðarlega vel mannað. Það er nú bara best mannað lið sem lítið í kvennaboltanum í dag. Gríðarlega sterka vörn, 6-0 vörn og hérna geysilega sterka markmann, bæði Írisi og Elín Jónu líka, mjög öfnilega markmann og hérna ég held að þær séu bara vel að titlinum koma. Þess að þú horfir í þessa leiki, undanúrslitaleikina og þennan útslitaleik, hvað hérna, ég veit að þú ert að horfa á einhverja stelpur sem að hafa kannski skarað fram úr, hvað sástu? Þetta sér maður alltaf bara fullt af leikmönnum, bæði sem að hérna maður veit að hafa ákveðin gæði og svo líka bara mikið af leikmönnum sem að vera að koma óvart og svona núna 3-4 leikmenn sem eru að koma óvart og við svona þjálfarnir erum að skoða en hérna bara mikil eins og ég segi, mér finnst bara svona gaman að sjá lið Gróttu í dag, mér finnst þær bara að spila virkilega vel og halda haus allan leikinn og hérna bara svona heilstift og gott lið og þeir með eiga það Kári og Guðmundur þjálfarnir hjá Gróttu að þeir hafa byggt úr sterkt lið og hérna þeir hafa góðan leikmann hóp en að sama skapi, hafa þeir mjög skipulagt, vel skipulagt og gott lið og spila góða handbolta. Nú ert þú að fara að velja hópa á þriðjudaginn, alanslið kvenna, eykst hausverkurinn, er hún aukast? Já, ég veit ekki alveg hvað maður að segja sko, auðvitað erum við alltaf svona með ákveðna hugmyndir á bak við hópinn og kannski fá sæti lausa hvort eins og er en hérna við svona ákveðum bíða það núna fram í þessa helgiti sem skoða þetta og sjá svona hvernig þetta myndi þróast og hérna það er bara svona jákvætt vandamál fyrir okkur að þurfa að velja 16 leikmenn í næsta verkefni. Leikmaður úrslita keppninnar? Ég veit ekki að rétt að segja til það. Ég með Íris var náttúrulega ofboðslega drjúgur fyrir Gróttuna í dag. Ég held að það sé og ég hann að segja Laufey Ásta líka hjá Gróttu búin að leika gríðarlega vel þessa helgi og bara í vetur. Leikmaður sem hafa lagt mikið á sig og hérna tekið gríðarlega miklu framförum núna svona síðasta ári og gaman að fylgjast með henni. Kemur þetta leikmanni svo Lovísa Thomsen inn og búin að standa sig vel og fleiri leikmenn en hérna maður getur haldið áfram að telja en hérna það sem stendur kannski upp úr. Takk fyrir það.